Beautiful is back. Beautiful. Jalofa lava sabo le turu pele le loto mai se foi o le mafau I so o lava se taimi o le soifonga ia o le turu tate fa me melo mota sa afia I mo fia ia mai se foi o le tapo inga se o tanto turu o le turu o lawa lunga le mafau Samoa le turu pele o folofa be fa talofa o sia tabre por Colombia o le Tautai ia le dei foi vanga o le afiafi Yele pra tu bawulunga o lawulunga le ngale le yo lo tatou matei sili le langi. Ia I fufuanga sa whiangai ma oe le yaso. O alava fufuanga o porokalame, whaata oto. Ia o mafaufaunga fo I sa whiangai ma oe le yaso. O folo fatu ma whaamalo atu Asiata mo oe Samoa le atu no pele, o le atu no tofi. Ia tala tautonga tala tofi si o tatou utunu o Samoa. Pa ia mai lava I le mata ili pa ia foi mai le tai sama o le tui manu a se ia pa ia a leonone le futia ma le tai ula na fanua fili ma politu una tawilo ai manu o malo manantu ia o lo ta oto pailango pea ma malu o Samoa ia ato li o ai le masina I tama ma ainga foi malantu tama me se foi o le fatu ainga tausi pui o tu mua ma pule o I tu au malantaua Aiga li tai ma le vaa o fono ti. Ia aia fo ilo tātou motu o fianga. Mai se fo o tātou uso mai le motu I se sae. Pa ia wale whalenga furu sua ma le vai whanua fo mai tūlangi. Sa ole masale au mua. Aia le lau niu na sailua. Ia whapea fo I tamara manua tele. Ma to o le whale ula. Ia ma upu ia te oi whaatui le motu. Pa ia ma manu o Samoa tātou te siva tau whaiai. Ia mai se o na fusi o le whau o malo ainga o tupu, ainga o ainga o papa, ainga na hauta whaiwha, ainga na ile ite le malama. Paatalo fatu Asiata mahofo lo fatu iante o tou. Ele rei vanga o le afiafi. Le rei fo ia solua. Ioi, o le aso muli o le masina o kuso. Toe pau nei o le aso le tatou fato whale le masina o kuso, ai maise mantou le nei tafore kelope. Ioi, Australia, Samoa, New Zealand, atu moto le Pasifika. Ia o le peitau te taimi whaatasi mo tātou waso whaatasi. Ia ai le whaiai, ia le aturu o mamalo tele o meleke Amerika, wau te lole la tau waso ngafua le nei. Ia ma tutuila, mai se fo o Hawaii, Manisi o atu moto e pulea le malo tele o Amerika. Ia le taritonunga toi tasi lava le ape foe, ia o na whaatili foe leo foe mo le ai. Awale ne yaso malava singa fo ile nei masina malo le folau malo le fato toa le lilo mayava o mai oi le nei vaenga o le afiafi ia mai se fo yo tulanga o lo e fita I tunga ia o seki me uma io o palengi me uma sa fa ile nei yaso pe da o me le palengi ya me tutupu le nei yaso o wala ili staka te fa pena ka ki kau fiu wa kau wa aku le me pe ta te tau fiu wa kau kuma go ngare le yaso ile si temi ia pi pa ma fiki ayo ile mo wele si sua fal na tau si isi fiu anga o pa fiki mai pi er watu kaya ko pounds vale me ia ai aua nei e fiu ngo fie a fa yo le ale tu langa nai te tau mo fa tu io ile dei taimi mai de kana risko I ka mantou sa vai au ai ke wa ku lo o saule no mua ona e mafa faulea o le no wa le fa solo ako io fa ko fala inga ka masa o ile uma lenya o nga ai pe lo te faitau a fetu o le langi la tau te va ia fenga solo inga le masina o le to ulu tibunga pe o le la tau le mai tau mai se le ore la kulo wo no mai pa langi ka ia le io wale le ka ia o volo va jo sia tabar proclame de va go le fiafi a pe o afi ta itunga o fe ngai ma oi ele tau la lo fa mo boile ne yaso se vaenga o se loan sa e tau apalai iai o se ava no fa nga luenga sa e tau apalai iai ia o le te fa tali o ha uma va no o se a onga sa e tau mo fa iai o ha tu langa fa pena aua ne ingape lau tau mawhai.
aua nei muta lo fa moe ia fa moe ko ala ngo upre tu fa pena fa moe toa o fo il fa tau ma mantea lo malosi le aso tu ala lo proclame ia jo ile nei vanga o le viavi au le fa tau ma tau ina le fa fitauli alua kur kai mi ngai pa fiki mai sekseki anga pa fiki mai lu fa pegelo e ko sauto get yourself together to tuli le tua mai fisili le tua po ole te misa wala ngai lisi te mi te nau ia ai lo kai misa ole mo oi la wa e fa pea o ia se o le yo kai mi ar kai wakakau ai lilo ya te oi e le o mana o le tua i te mi le nei mo oi le na hava noa lai mana o ale tua se o manga o be ke vai ko se o tali ma se ofin lai fai va mai pe il belea o volo va tu ai proclame mo o to ma de vanga o le fiafi bo ma pa anga mai le tanto Bluwave TV ma o nanga le Tautai e le proclame e fai uai ma tau ngai proclame o vai aso te tasi atalo vatu mo o to ma hani bani le mafuta mai America ma o to uma le mafuta mai le motu tele o America po le malo tele o meleki ma ka ukia la tau talinga malo e tau walungai ia vai fo ia fa nga solo le te tofitu e fe ko fiolai mato va ia tu ai o to io e alofa sa malo to titi fa dama e uma tu ina tu tatu update ia le vai ngolo to ma awe mai si le lawalunga la to wata fa e mo len ko fa e mo ina ua tufi tau fao ia manuia sa o lo tau alofa tu lai ia e ala le nai se leni o tau ma awai mo tamata alo e me se fo ia pulenga se wale ole le pe o tale poula lofa tele tu proclame mo o tau America shona coordinate le mafuta mai i Australia ia e fa arkai mi ko ka ko Australia io o le tau o me fa pe e pe o se pese fetongi ia i foi le talinga malo tatou pese fikongia kama hoi lele oi foi masani pese ya so ia i mo mo nga afi ma poula me se fo yo o inga ve ya so ia walo atule afi e walanga na fai fo ya ukilangi ia ko inga skaili la amatolo lofi fo ise mato fale sa moi mangele fai le so nga seleni vale alofa mole au ia sa mori po fo ia ila do sa lima ina fa moi ma sa no fa pe o tope nei ele au ia i le pulenga atoa le laka pisa moa. E tu usa o lava ia au o tamata alo le teito fitu. Iyo. Ia nga mako wha pia fo ilo mato. O le pesta mato. Ia he umaenga. Mato wai tufu. Seri tu langa nga pingi me fo Australia lanto. Ia e fitongi ia la fa pena. Ia fa pia fo ilo Australia ia. O la to war pesta. Wala ngora mako fofa pe Australia ia lau tamao se uso ia fata tamati ma le tautonga te sisi ma la waenga fa pe ala to o le pesta la Australia ia e umafo nga o ko ia America ka e kamba la fo ile pi sa vadi mai e kau ai mai fa pe nei lungo le folo ale tele lei so le kupe America ale taibile na ipolo manta o tama Samoa kama suru ye vo yela la matua la le feo ai solo le meo le tupe le o matua ta ape ma fele le solo lungo le foloa ia pule asta funei le lalo ne sa a o le ute ma le aungo aute e a fu ai no tanto o lo fesa o loto titi faitama ma lie mata va ai ma lie le loto ma le tu fo le fa samo a ma lie ma kai va ai ma lie ma lo loko e makala lau kanga. Esa. Ai amatua ino lo ma ivi o manta te manta se mea. E malelei. Nga o lo lip mai te tono au tanga au ngoa markau inga mai ngau ri mai fafu. Atalo vatu, ia le fretua Sharon fa before ile sunga fa fenga ya mo ma Sharon mange fa nga no vai to wata ina share mai fa tai le lo fa tama fa na ur tanto to fa tama tirga telo to sia te sisi le ba futa mai na ba Australia sini ya ba lo fa talo fa to proclame mo to fa tai mo share no le tanto proclame ma italiana ile aso ma le aso ia ila televise ba se fo yo lunga ila telefoni Ai reisa, tai tuave, var tau mamtanga o folofatu Asiata e ale mafuta mai ina Wellington le lo muha. Fa tai mafuta le vanga fiafi. Maria le sina tavai.
ma le tau foi mafutanga fa talo fatu Sydney au se talia le ngata lea ia wo mai le tanto programa June tui fa avtai le mafuta mai le vanga le fiafi laina tu yang ma le tau mafutanga o folo fatu Asiata mo o uma le vanga le fiafi fa malo atu mo fa avtai atu le programa mo folo fatu se uso le tau fa ia folesi Pio ia ai se fo ia le tutona ia fisika lolo sala mafuta mai na ile a ai le tupu ia pauange ole fio anga yelo na fala nginga lea io ole a ai ole tupu o fodo ti ia ale fio anga lea ina a le ke sa fedo du vao ia I flefa io ma tu I fo ile fa ile tala fo ile wa sao mai le io le Maota fai fo ile ole mutai ia ai fai fo yo le to aso nei momoa e te maua lai I kamala I ke visilia e umia upuna fa taro fa tu lo te like folesi se uso ia saunoa asuenga male mafutanga mai Amerika ia fa tai wo to malo ma to ruina le tato tai to fitu le nei fo ia to sanga ia me se vai le tai to fitu le ale HSBC fa malo antu me se fo yo to balava lani Britain anai ma mafutanga fa tai tele mafutamai me se fo yo foi ni sali to maya ma to mafutanga le vanga le fiafi stu talawena fa talo fatu Asiata bole mafutanga le vanga le fiafi me se uso ya nai ina neo le mafuta mai Australia ioe lena le ata falongo malo lava ioe le tautai ioe na nei lava ia ole tapor kora panta tali ioe ore mai ayo por kalamena nei Ronnie Bale mar mafutanga le vanga le fiafi kata ilea o melea Bale sama soni sibanoa le mafuta mai fo inai Martin ele usila io kele io ore me ka o Martin io ai o fa longo le telo tala mana nei mai pitru o le New Zealand o folo fatu po ye ni si Samoa o to mafuta mai ai fa talo fatu Asiata mo o to fine ali nai io e misia lava o tele lo pisi ia wa pisi fo ia invitations o le mawai se si taibi ta to te to fai tau mafutanga ai le tritronga e le mai ai le fa so le tua fa tail maftanga le ngata fo yo ainga ya wo ma pa anga mai ali tato Bluwave TV fa talo fatu Asiata mo ojo longo tino matangi le yo asa la so le mafuta mai nei na Wellington fa talo fatu ngata leo Ottawa Korea ma le tau mafutanga shipa fa tu puinanti pesefea manaya yo mai nganga e malai atalo fatu io che chissà qui ancora atalo fatu Asiata John and Jeresato ma lore soi fuala le leile motu fianga o mai inga o sa ori nganga wa nga I manga o manga inga o mai inga o follow fatu proclame mo ojo ia arga tailea tala yasi toma marito foi mafutanga de vanga fiafi ia mai se for to fine ia va po sita le mafuta mai bola tolo fanga tira mtu ya mele mai se auto uma ona ole tatu taimi to foi mai lava ile ya lutato malolonga fa mai atu nisi olo fanga mo to tele auto mai se uso ya dance to wanga fele mafuka bai ka uso Wellington le lomua ma tau tia le tūlanga le o yei le kamuka alo su. Alofa tele atu mo o tau malava o te toi foi ma le to tele. Ai e si au tama itala le fifa yatu. Mo moli fa avtai fa abtogo o tau sila mai. Ua toe ila antu lo ulima. Eioe. Wa au lo atu lo ulima le nei vanga o lea fiafi. Na walu mala uanti mo isa moa o la tutu ma si o uso lo si o mantu ainga isa moa. Ma lo o nganga mawalunga e toe foa i ele tua si se wati. O lea sole nei. Na tau no wai lea whanau o te fia whaafta yatu ia the brother himself William ia pola fionga ia oloi pola William leolahi lea sa mawhai o na sia le tanto official le Bluwave ia ele nei fiafi le sa fio mai ma au mai ia le watia le Tautai ia e whaalau I loa tuai ia sa mauwhe malawa no e whaatau nai ma fisoson niai le tō wha po le fionga foi ia ele whaalolonga ia nai manten nai pule le tanto Bluwave ia ele lango lango suaina ma whaatau wai lesi extra na mantou au whingaruenga le la tau te sila mai ia ele matai watch ole waki le o fa ngo ina le brand no meritasi le o ye le jamile nei ole matai watch pole wati le matai iyo dawa mo to mo ila joe fia fai me halo fai tama mo le sao tama for your uncles for your daddy for your father for your husband cousin
check all the websites. Facebook, Matai Watches, bete vai Instagrams, mai se for TikTok, be dialu lunga the website www.mataiwatches.com. Order now, o lo ma fai foi on the file Afterpay. Ile tai mile nei mai se foi. Ko sila mai la ia oka wa au lei ia fa malu ru te so to fine ia bea. Ia leanga ele au ki mai kamaranga ia ele au ki mai Taupea. na ole matai le o ile tai mile nei ia ona ingalo ia te o ka sau me alo fale o to sila mai usa le tama ia fa tai lango suai fai business fa tai tele le fionga ia o loipola William Leolahi ia me se foi o sia to ina ia sio na tama o leva to tu foi mai se foi ia le fionga polito falta pa le fano tatiti Filippo Leolahi after tele mole me alo fale o to mai ia mo to dance ke lo ia ngal kamale ia nga ila kamala le fanga fau matulanga umala ila ro martamane ilo au o wa uma bisopo le si vai nga te fia VF te to sponsors company la go sua le dei vanga o le fia le tato Tasi Market the major sponsors le songa fa fia nga Reverend to le 4 Larry to pa ilvea mai so tato o nanga salua ai fia la fa ilo atu o le ante talaina le si tato new store te dalai le aso for nei na cleanliness tonu se fulu malefitu Farrington Street na cleanliness so mo ilan to le sa tau sa va valia to East Auckland au to te popole tau le se fulu le aso for nei le tau o le ante talaina le si tato Tasi Market na le tonu se fulu malefitu Farrington Street cleanliness po GI lanta mai lava ia fa taile sunga fa fenga ia o le ua mafai lava ona fa tofu sia lo no le stemi o me tato nei ale o mangele po o tara o Tasi nai West Auckland le o mai East GI le si tanto Tasi le papakula have te yatu rega te le tato the color shop o so sto inga vali ta vale ia vali fo mo Maota malawa so se tu tunga ta vale five so ta ili color shops in name to Philly Samoa ia le gata fo ile le property brokers and realty Samoa ia le fo avem sama rianga le Maota Samoa service stations er ngata le Pacific 40 male dalo fa voucher nei vanga o le fiafi dato me ia tu fatalo fa tu fa bitoa ile songa ia fioi maulo io shout out to the brother it was great meeting you seeing you at the event the graduations lesa dato mafutai ia ile na fo fiafi Tail City but hope to catch up one day you'll be on the show ia ngata ile ia o le totelo tato tu malolonga foi mai fasinga ko kala the news update e make sure the case le o manu mai le unga i Samoa ia le sa fa te tali mai to tele pe mai tato fa salong fa business nei a fai te mo mia o loa mai Samoa manisio atu moto le Pacific kai pe yo fiti matonga e na o le Tasi lava le market te mo mia le Tasi Market Tasi Market ele ngata i fua whatoanga e maua fo i a te maisi me tau mafa mai le moana. E pei ona uwhai atu, e te maua uma o loa mai atu moto le Pasifika. O le talo le te sila mai ai, numero Tasi lea o loa sa palai mai le atu o fiti. Kako karongi ue fo ia yaso i. Maua fo ile umala mai tonga. E le ngata i lea, mo ila tau e fia le tātou tamo le whai. E te maua uma lava i Tasi Market. A fa fetu langa o whaalawe. E sa o le lei, e maua tātou pusa pisupo. Tu ai ngā le ia leo le pama. Le gata fo i lea, maua pusa moa, i so si tu ai ngā sizes. Fa pe fo i la kako pusa siu pipi. Anse mai ngar ka pusa siu ngar fable mole. Tai. Tama ia mo fa la vergata fo i leo pusa pepe, i le Tasi Market. E maua fo i ipu mo whaalawe, in bulk, i le Tasi Market. Ia le nasa moa, a mai ala o na fai umalau whaatau i nei le o nanga le Tasi Market. Aua nei e tu muli, ai alo fai nei o tātou ai ngai sa moa o le fea ngai Markoviti. E iai fo i le lātou o nanga ua tā ua le MoneyGram. E lafo ai tupe mo ai ngai sa moa e le ngata o nisi o atu moto le Pasifika. E tasi lava le no fuanga i te whai ai tūranga uma nei.
le Tasi Market fale o loi Messi Road i West Auckland ale ngata i leo papakura i South Auckland. Can you be my wife? Jamie ole wanti le ua lua se fulu ma le fa minute wa te nei July 5 io so kosia so ka kilo kasi la ka waki ia wa le ya le ya le na o folo fa tu to fa fila ya tu to te li mo le por kalame tato news update leo la tu na jo me so me o tupu tolo so tanto tu no o Samoa e fo le tanto fa tala no nga le so o mai tu ya pe mai tato news update ole tauna le la le ua po le udian nei le na fa ilo mai ia le unga fo io le fa sinonga le sa jo e tangi ai ila ua fo i le sa fa malo sui fe pole sa fa malo mai le pale mene e mai ola no fo di tono le pale mene fa malo le tu mau ia le songa ia tu ila epa lupe soli ai doctors ai le mali noi o le sa avea ia ma pale mio sa mo tu sanga wa tea o lo vea mate ita yo le tu ngai e fa pe fo ila le flipule o le tu malo flanta le tu fa le pule rimoni ayafi le sa tali talia uma ina o fa le fa unga male lafo sa fa tuina i tonu le pale mene ia e le masina de jende ia ina ia fa malo lo le tu mawaila ua se ia se taimi ale tu ala le sa joy tu ina tu le tangia ila ua fa sanga le fa stonga tu sai yo le fa unga le pale mene le sa faina ia ole sola ile ulien le la le ua fa manino mai ma fa ilo mai le unga ua ta oto ia le vainga le ua fa le ngaina ele fa masinonga mawalunga ia le tulanga o le fa unga le sa faia ia ai me se le tulanga de tawaila ona to fo i mava no ai to fo i la ua e o la no fo e ai si ule pe o pulenga le fo na mo mai taimi o fitongia ingo fainga maro e ila si ule vainga le ai ole atato fa la tele tulanga le tato fa soa tau te fa soa ina ile menta upule ai me se fo sa mo se ava no e fisilia to inisio ila to lo ye to tono le diru o ni usile dei ye la to ye le to mai le menta upule dei matulanga alo tele fa pena taimi la fo ye le tato por klame awal fa le tato fa soa ile menta upule nei mali unga le o ta o to mai ai o fisili numero das pe ua le tutusa ea le fai tau fa le tula fono le pale mene ma le fa li liunga ale fa msinonga fa ba tau wa fi ese ai pe o le tala ya ana wa fai tau ese tutuila ma api tau te o ye le tato fa soa ese taimi muli o le tato proclame le si vaenga news update o le tato wa tutupu mai Samoa ia la fo to fa to ama to tau fo ia malo le malo ia fusu anga ma vevesian tulanga o fana wa onga o lo tono su tanto tuno la walunga ma ia onga ye lua le na ma failo mai Samoa le kolisi le fifia me se for kolisi o Catholic St Joseph College le foi la to langa langa ai maua se taimi fo yo le proclame tau te afea i le fionga le minister o leo ma fale pui le fionga ia fawalo a waso na finangalo e tu sai o le meta upule le sa ma fai ona fa tele noina e le to fava ai na forsa su yo le tato BluTV mai Samoa o le si meta upu te fio o yai o le fo ai le sa o fa leo i le amatanga o le proclame wa tau walunga ai fai volo tato manu Samoa te to fitu ia vai fa anga solo le tabu sanga le to fitu le sa fa tau nuina i le malo tele America i le stetio Los Angeles le sa va ia me se fo yo le mai to want to initial live sa tu ina mai ia le lo lofio le malo le tanto botunu i se fia fa tasi le sa tau walunga i ta longa ia ma community Samoa i Los Angeles ia ma fai ona fo ina ele ma malo lo tele o le tunu u se tino i tupe fa se fulu wa fetala $40,000 le ala auto sila mai le tale utu nantu na utau au ina ele sunga ile fayaonga le fionga ya mulia ngantele Brian Limaranga tele le sui fayaonga ya tausa la lomilo ya FP fo ila ya le sunga se yuli le tai malanga le au mafola now ole ta o le vaenga le ele ngata le fa se fulu wa fetala e tu inantu ia ao le pulenga o le fayaonga ma le pulenga o le taito fitu ai sa au fo ilantou
i le tai afe ta la ale tamata alo e to atasi. Atasi e mawhaiaonga, maratua. Ese le afe ta la e maua le tamata alo. Ese ai le fase furu afelea, o tu inantu i ao le pulenga la vaia. Maka ukia me o whai Amerika. Ai mai seo le tūlanga wa iei ma le lau walunga o lo lātou fōi a lofa sa saa seo tātou au. Ia, o ai se a le fia nau e whaali tino lo lātou wanga le lei. O moli e le wha malo le tātou community ma le mamalu lau tele o le atunu o Samoa. Ia isa saa e ma Samoa i sifo i ona tafa te tele. E lātou o e na lima e mai se maanga le lei. E tu sai ia o le fai wino favor o tatou tu o maratua wa tau alunga i Amerika ia vai fa nga solo fo io le tamiru sanga le taito fitu lua vai a so leo le amalo loai malanga lo le tatou au mo le su e nga champini o le taito fitu o le ipo le lalolangi le fai ai South Africa e sa sa no ina ile fionga ile mo le tele por songa le fai onga le mafa tanonga le vaso le dei ia e ta ia feta la le tamata alo Atasi ai male au malai whaia onga male au malanga. On top of that, a 40 grand. E tu nantua i le whaurulunga male au malanga. E ei la mare sau noanga le na whai ai. E le o se tupe lea e aluanga i le yungi la kapi. E le ai e le alu atoa tamale le yungi la kapi. E ifo lava le fui niu la tau le lapa lapa. O i la tau sa tau ina le taua. Tau langa vanga le. Ia, Male tūlanga o le tātou update se muli. O le tatalaina o le tātou Friendship Park. O maanga ianga i mea mo tātou i Samoa. Ioi, le o tatalaina le tātou Friendship Park. Po o le paka ia e o whaawonga. O masaninga, ma fellowship. Le o whaia i tuane o le Maota o le maloi ma tangi ala lua. Le la sa au wai e tuai sui o le tātou BluTV. Le tō whawa aina Folasa. Ea, sila mai ai, i le au le lei, ma le matango fie, o se vainga lea, i le paka faupo le no fuanga lea, ma whai o no lo lofi mauto va aduai a inga, e ma whai fo ona whai ei ni wha fie fianga, ia mani e vanga. Ia mangi su e ngā fisi o le fiafi, sila mai ai. Watch this video from tō whawa ai nā Folasa. Talofa and welcome to Samoa Friendship Park, just behind the government building here at Matangi Alalua. This park just opened to the public last week and handed over by the China, by the people of the Republic of China to Samoa government. And this park, it is the part of Samoa waterfront development projects. And this is one of the of many projects funded by the People's Republic of China. Ia mo le tausilafia, ia o le pakale nei, ia po le nofuanga nei, ia mo tulanga fo ile o taalonga o faafiafianga, ia mai vaivanga fo ia wa whanau. Ia i tua tonu lava o le tātou whalama lo i nei Matangi Alalua, ia o lo ia inisi o tātou vaenga wā ia tā whaonga, ia ngai mai ai mo ainga, ia mo tūlanga fo ia e tāwhao i whanau, ia a maise fo ia o le whetau i le lei mataimi o leu ngai mai ia tātou tangata mai whafo po tātou turisi, ia o lo ia tātou surrounding by the by gardens, ia tūlanga o tonga la au. Ia whapena fōi ia inisio o tātou niu, ia olo ia fōi ia nei no whuanga fōi ia e whaasase e tamaiti. Ia whai fōi ia o te losi teimu mo fōi leo ia i Samoa e se tūlanga to inga no whuanga fōi le mo whaase inga fōi ia e whaonga e mo skateboards. Ia leitu sila toi leitu pito na i tai. Ia o le vaenga le sa ia le tātou ia le tātou vai fo ile le sai tuane le whale le malo, ia ma le whaasolo atu i le isi pitola. Ia o ma whai fo i ona ia nei no fuanga fo i e nofo ai ia tamaiti. Ia o te lotua ia e tele a ina ngai mai fo i a matatu ai ia me relationships. Ia po o nei mafutanga fo i nisi o nei ununga lii. Ia le ala o whaingoina, ia o le Friendship Park, ia ne teo whapea, ia o le Friendship Park, ia mafua mai ona o ni whainga uovo, ia tātou, ia tene le whai uoitua i le ai, o le Friendship Park, ia o se vaenga lea le polokete le malo saina, ia awale la tau whapa, anga mar wha uo, mar whainga uo, ia mar tātou utunu o Samoa i le telo tau sanga uto nai.
ia o le anga mai le tu ia o le si tu wala le pitole lo ia le fale Samoa la lo ia tatu bathrooms ia lo ia tatu bathrooms ia fata se mal ofisa ia ona ia skulati ia po ila tu fo lo va ia tatu no fuanga le ele ngato skulati ia le fo ia ma matanga luenga leo ila tu na leo la tu mata ituina ia le tulanga ia le sanga le mu ia o tatu seta nei ma vaenga ia langa o me umalava tatu Samoa ni te fo ia li a tor tausanga ia wa mata fo ia na va ia tu ia wole ai ni tatu me falue ia e sau fo ima ave tu ainga ia vaenga nei ia wa lava ia alo mafana ia mai se le malu le tatu tinu ia nga mai nei e ta fao ia mau fo ile afeles ia wa fo ia fainga malolonga ia e foto ina lo e tatu tu la fono sana e fala pisi ia mai mautinoa ia au fo ine ia se vaenga to se ia ile no fuanga nei le tatou Friendship Park ia faisinga ka ole tatou ngaluenga nei ia alen fai me alo fai ia le malo saina ele fa mo ia mafai on na so ni fo i tatou tinu ia mai se o se no fuanga ia ngai mai ai ia le malo tatou tinu ainga mai so nai fa ia tatu fa solo mai le ko ke sila mai I le vaenga le o ia tatu sign ia vai tu sila mai ia o tatu sign nei ia le tu sila tau fa iloinga ka ko sign no inga awal fa la pisi ia awane e sau e tu lunga e o so lunga se la au fo ile le la to ia o le si tu langa ia awal le fa nga ia vaenga fo e tau tu se tatu a seta mata to me to tino ia ma ele ai fo se fa tananga e te sau ai tau le fu le pua e fa ilo sei a fai ona fa mo foi le ia se fanga wo foi le mai e vai tu ai vai me foi le e va pe ai tau sei le va tu ma o e fa mo le ai te sau lava ma lo fualo sa ia tu ile tadinga ia o siau teine ia tatu fa so solo atu ile le vaenga le sa te le ina le tulanga foi le ia me o la au ese ia sa o leo tau se sila tu ile vaenga le piko ikua ia o I tatu o wala lau papa pe no fai atu so ile na ia le vai foi le fa pe sa toso mai ile va fo ile vai te museum mani le lai pito tai le la na eli fo ile tau mafai fai se ona ile mafai no tanu le la o mai ia tatu o wala lau papa ia le ko ke sila mai ia ile nei foi vaenga le so ia ole no fuanga le nei ia e si o atoa e tatou lauti langa mu ia a fai fo nei ia se taimi fo le ke sau ke vai kua ia e falongo to tina lo ia e fautuina o awa te fai fo le lauti o no le fai mel tu la fono le tatou paka e fa sa ona e tawina se fu o se la au ia Taupea ia tu sal tu la fono ile paka le mal tu la fono fatanga ia tena awan tango tau se fu la ia e lo ai le anga ma le lo no winga wan te tau le fu la au I ona lo le anga mo le ia mai anga isa o to lo tu la fono ia lo ia tatou e vai to si sila mai o lo ia tatou pins nei ia e fa pena ona tu ia ia me foi le pa fai e fai se me ai wa o le fa tanga lo mai ai ia vaenga na ko si sila mai la ile vaenga le ile tu ala le ia o ile no fuanga le sa ma tu ala lo le vai sai ai alo to si sila mai ma na ia le foto titilo mai ai le tatou mangroves ia vai me tongo ma na ia o le tatou pakala nei ia wa ia nga fo I mo tulanga fo I o pu nga ata o fa poiponga ia e te mfai ona e nga mai ai ia I le tatou pakale ia I tu tonu lava o le fale o le tatou malo I nei matangi ala lua ia le laua sila mai le tatou tunu I le matango fia I o le tatou pakale o le pakale ia o le fatu atatala ia ai fautuina pe le tatou tunu ia fa pena o na tatou tausi pe tatou me ina ia umi ia le wa ia tatou tula fono ia lo ilunga tatou signboards ia I le tatou pakala nei ia tatou tala tamaina ia sina tala mai fo le sina tilo ia I tuane o nei swinga fo ia o ia le tatou tuane tatou falo malo le fo I telenta o lava taimi o le home and away fo ile si vaenga le home and away ia le la wole to home and away o le ua Friendship Park ia wa ia tatou ainga manu ia le nei aso
O le tautua ma le au nanga o le Maota Samoa Service Station nei tuanai matu. Mātou te utuina lau sa ma le tele o nisi matu au nanga ese. Ai le ngata fo i lea, mātou te siakiina fo i lau tāwale. Mātou te sapalaia fo i swahuu mo lau tāwale. A whai fo i o vai pa o lau sa, a wala te popole. Mātou te sapalaia fo i ea mo lau tāwale. Mo lau nofo silafia, mua, ta pē lau tāwale pe autu. Lua, ta pē lau telefoni i le taimi e utu ina i lau tāwale. Mana tua foi, e matua i whaasa ina le tau mawhatapa aina foanga whape nei. Wa iai foi au nanga i lunga o le Pacific 40 e whaatau ina ai le talofa voucher. Maota Samoa, o le Maota mo Samoa uma. Mātou te fia e au na pia mo o e Samoa, whawhetai le awhio mai, we'll see you again and God bless. Toi Vaetolo Vaetolo toi te liu mai o le tātou poro kalame mai malolonga masani le nevanga o le afia fili taipura wati toi luas fulbino tu talo li tu la e ono ia o la Samoa sa tau sila tuai a o tau mawhai le sui o le tātou Bluwave TV le tau whawa aina Folasa ia e tau wha amatala tala mai ia le matango fi o le tātou pakafou lea le ua whai tua Maota o le tātou whalo le mahalo foi lea e nā tonu lava i matangi ala lua le lai tua na le ile pakale buta o le Friendship Park o le toi foi me le tanto por kala me o le tau ata ona ia ingo le pakale vai tu le pe o le forsanga le tofa va ina forsa e foi o le matango fio o la au ma io e karen le teu ma iai ma nei a pua o tu langa fa pena ai sa oi ma tala tua e le ma fainga e kango fua kause se fua o nala au be se foi la le kako ki le te vai tu le fo yu lo winga la e te re fale tonu pe alo e vela wo tau mai maliu ir melea ai lo no winga io e te ruana no fo keke e inga be o sore mai van tu fa fonga zamo e le fainga e fakia se lau ki ia e io le fa ta ia tu le mata ko fie fo io le o mata anga e be se fo tu langa mo ta faonga ave e fana ai o te fie fa ilo atu le mo le ma so tainga male fionga ya Niuafolau po o io le tamaitai Samoa lo tato malo sa mo yo le so upu a watu langa o ngā luenga wha avaitaimi e ere mafuanga wo nau wai wha maua statu so ta ingam wha whelo ile fionga Niuafolau Helen Uiese lungo le prokalami ona e fo ise tasi o wha lave tauta avale le fo ina reportia mai la matango le neiva ia wha ungo le lava yaso le wa mai maua i fo ile soifua o se tasi fo o alo le tatu watunu Samoa malanga mai ngā luenga wha avaitaimi Malatu, fia proclame fa felo ai fa talo fatu ia ela ufionga Niuafolau ia polo songa le tamaitai so opo le tatou malo a wanga luenga o lo sa ili malo mai ai masa ili manuia mai ai le mamalu no tele o le tatou tino i Samoa ia o te ronei le ufionga Niuafolau i lungo le proclame le vanga o le fiafi ia fa talo fatu i lo ufionga vai malai so fa Asiata Tautai fo i mo bala aulia i le nei tula e whaatala noa e fo i se mata au kuta ua ia wa fo le nofo puipuia fo i o alu whanau ta molo o ngā lue tono ngā luenga whaabaitai mi nei Newsila ia e vea fo i le nei ava noa e whaamalo atu le soi fua maua malangi ma le pa ia mai malo sa molo o whaafonga mai ia po sila mai fo i le tala noanga le nei a fiafi malo le soi fua maua malo langi langi ma ia malo foi folau wa foi tute sa fianga i matatou ia fa talo fa ma toi fa fela ia to le te va ia tu lo sei wa toi ta wa la lo ma fa le tatou news na mai nei Samoa e sui le tanto BluTV ile paka le te lo pena e malanga mai Samoa o ta pena le fainga le pa o ka se au le lei o le tūlanga foi le ta Friendship Park a le lau te tau ata o le fai mai le fa matalanga a e vai le mana i o pua ma auke ma nai funga la au war tango fo ia i tau wai le sei a wai ono mori ai o le tula ia o le ngo fo o le pakala u fionga Niuafolau o le Friendship Park o le ase tau fa Samoa nga fo le tau lata ai o le fa Samoa nga ka ko fai ia se fa Samoa le pakala i lungo le prokalami ia o la uia fali tiu le upule o le friendship ia o le war ia po se paanga ia atu lola ia le paka le friendship ia o le paka ta fawai war ma so e so pa
Ele na. Vai foi ele au pa. Ia le na no winga a fa pe o ele o levanga e peko ai e tau le maua tele ni a wo pe ia mana o I o le to ai ngo fainga wo o le to ai ngo wo lo no winga a e malanga tu ia paka fo ie sa ili ia wo to tele ia a wo fo I walaki ia a wo fo ia e fa tai fo ia Kawanga liko le wo la wa fio ngas. Ele na io ai va ai fo I uma e fo wa kapu e mai ni anta nisi wa tu ola to wo mo ai ave wo pipelo o le vanga le ia ai io le fa tai ati na ele tato fainga malo a wo manatu ono le tata mi ia o lena manu mai le tala fa vau le tulanga o nisi o alo le atu o malanga mai ngaruenga fa vitaimi ia o le fo wa o ia I tulanga o whaalawelave e me se fo I o whaalawelave tutupu whaafose I e le mau whawina ia ai wa mai waile soifua e mwhai ona e saunoa lau fionga le tope taiso upore tātou tunu o le ase tala lata mai ia e tusa I o le whaalawelave tauta vale a whamole lau fionga. Ia sa o leile tala ia olo o natu watu fo ilunga le tātou Facebook ia e se tasi o alu whanau ua maliu ia ilunga fo I se whaalawelave ilunga awala o ala tele ia ai momoli atu whamaisenga ia whapea hoi whaama whananga I le ainga whanua noa ia ai mesi fo I le company ia sa ngalue ai le sunga ia tautianga ia whapea fo I lana vaenga sa la tono nofo whaatasi fo I tono tauranga ia na ole ali I lava mawai le mawhanwhana ia ne try I tulanga fo I olu I tau ia mapupua ngatia mawhai ona o whaamaunia sa o sa maliu na wha o mai o le tala I le maliu le whaalawelave lea I le taia o le asolulu ia na wha so ta I mai le company taua iei se whaalawelave ia ma ua maliu wai se tasi ai le mawhai ona wha o umamai se whamatalanga ona laftoa longa fo I le company le taia ia ele mawhai ona o tu atu se whamatalanga a wili ili ona teimi nei o lae whai lava le whaatino lava le suenga le ofisa leo ele mawhai fo I ona whaatala noa pe interview te le tuangane sa fia fo I le whalawelave ona lae le I o fo iai le sailinga fo I le ofisa leo le tulanga mamaua mai eise li poti o le alma fo anga tonu ia po a fo inisi vaenga e tau ona no ko mala mai fo tato malo ia whapea fo I le company. Malo whaptai lau whionga Niuafolau. Now, ua le tasi, ua le lua ai ua atupu. Mwhauna u whapea ua whatele na tupu. Tolu wha lima tūlanga whapea. Ia ele iwa sai fo I lesi vai aso taluai tali mai au se talia le tua I ngā whaalewelave lava whapenei o le nei fo I pei wa whitalia ai. O le ase sa se sila lau fionga o nisi o vaenga I tele nā lia e mai ai tu ai ngā whaafitau li whapenei. Ia ese mai la le tae le tūlanga fo I lele I la tau lea na la vevea a o lungor ngā ruenga pi whatu a o le whale ia manisi. Ai o nisi o vaenga I tele na tau wali ia e mai ai ma mafu ai tu ai ngā whaalewelave whapenei ilona vaenga lau tele lau fionga Niuafolau. Ia o al teimi nei wo no le maliu o maliliu le toa ono tatou alu whanau talu mai lua sefulu. So if you look at it, lua maliu I tausanga. Ia ai whanau noa tele o maliu o lunga o awala tele. Ia I can o lisi lua ia o lunga lava ia o mai oso. So o tuainga vai tulanga ia tulai mai ai whaalawelave o mai mawai foi soifo alu whanau. Ia o le sao lava leo ta vale o le lava o malolonga. Ia o mai temi nei ele o iai se maliu mafua mai I se ave ta vale o ngā na o iai le ava malosi. O le whaatamala lava lunga awala o le sao fo I le o ta vale pato temi nei le o mautinoa po le almafua angawa na lvea ta vale a naitama ia na ile vaveao
le aso lulu. So, pe o se tali atuna I lau fionga. Ma lo whaavitai, lo roinga la lea tangia mai. Ia, o te loa a le o le sawa wa o le la vevea la veilu I tūlanga tau ta vale whaavitai e le o ieini wha maunga I tūlanga fo ilo le tango fio le ava ma losi. Wai pe e la vea losi ta vale o le mau mua le ngā e oso iei ma faufongo o so se tangata. Ai fo I o ngā. Ai foi fasua va matula fa pe nai fa taila le manino mai e ui fo yo le fa le le wa o mai so fu so nga to ti anga tulanga mai le fionga sa malai ulu le ele I fa mau tu tonu mai malo le malo pe na afia ile tulanga tau ava malosi ai o ye ni fo fuanga ma por kalame fo I la fionga ile tama ta iso so por tanto tu pro fionga fo la o ye ni por kalama ina ia tau mafai ai e to fa malosi le ave le ave ta vale ma le tango fia e alo nei ma fa na o ta vale wai se a wala ta to sambo e se a wala a tunu I fa fo pe no sila ma usitali e ye mo to we e lengi mo to we po ni ala tele va fa pe na I samo a o ani tu langa fo ile le tau lima ile so ani ia ila to nei le tango fia ta vale ma o la to le sene ma le ave no ta vale Ia whaatai mo sili fia malule atunu le mawhainga tu se ta avale se company I so sesi. Manga nao se tangata wa iaile laisene, so e tau lava ona sumai Samoa o le iaile valid driver's license. E le ngate natu langa. E te tawa ona whaatino se driving test. Ai le I tu watu lole whaatangana al company mo le tangata lea e whaina o ia ta avale mo le vaenga. So e le ngate whaile driving test. Yeah. Ia le vaenga o le induction le tele na whai pe ata unu o maile au malanga e a waile ofisa leo e a wai fo ile labor inspector ia e mawhai po ona au wai pe ata sanga maile company e la tu whaamatala tu e whaamaloti au tu e whaamanatu a ia inga tu la fono e te tau ona no fo malama mai tatou au malanga so o vaenga uma ia e to e whaamanatu whaitete ia a velo sa I se tūlanga sefe pui mai o tau e tele ana whamalosi au I aveta vale ia fo ile tūlanga talunga ia ile whaafita uli na tūla e mai Bluwave lua se fulu ua tele ana mana talusanga company ia au mai teams au mai ni teams pe ila a whapeto se fulu e te tau lava ona ia ni aveta vale to alua ona mawhai ona rest lesi malolo lesi ai avet lesi tangata tawale na o fo I fo ile le tūlanga le whape wale lava so e tau lava ona lua avet tawale iai lai sene go for an induction whaile training ai le itu watu le company whatanga na oile la restara na o oe lava mawhai ona e tango tawale so tūlanga na le tau whai ma to e fo ia fo I telo whaalawelawe le tūlai mai Malo whaavitai ni o whalau. Tā pe mai ono le tātai mi o te manu ai tā ua nei vaenga u te whia manao ina ia maoti lava I sau noanga. O e iai ni au lape mani tū la fono a company e whaawhenga ruenga ina tātu tangata inga ruenga whaavaitai mi e te tau wai ona tā le whia lea wakuku ka avale I. Awa ngai koe kaunse se ka avale. O tā le whia lea mawhai eina whiwai. O le mea o loo tu sa o loto. O loo tu pe tau watangia mai wa afua atu la inisio taimi lea tutupu ai whaalewe lave kolu vaveau. Whaale vaveau. Ia I ronga I inga ruanga whaavaitaimi amatale nantaimi. O iai ni taiala e pola pui ai le saonga le mu mai o nantatu tangata nei auanga I kango de ka avale pe avere ki e ku ia pai mala fai. E tau iai ni vaenga whapena whamole a laufio. E sala. E iai company se whaamalosia o na tūlanga foina le waiailu I tau e su e atu le au malanga o le au whainga luenga e se mea la wanga e iai level 4 so e iai nei company o na waiaina ilu I tau tūla I mai upape e tau na o ta se fulu malolo le whaisina malolo ngā wafo e inga luenga le siaso ia ai peitai e iai si su e atu e se mea la wanga I atu ai ia e mantua fo I telo company e TPS la tau ta vale. Yeah. So la wel sila fia le lei. Ya ulai kulu male
le fale falkala o lai kulu ma se fale o se ainga so mai tau ko nga kulanga fape ya le la wa ye ne isi company ye la fa tapula aina te me tau na ye tu tonu ta avale ye tau foi na ave au ki o ta avale I tai po ai tangata le wa fili e va ai ta avale tono tatu au malanga ina ia fo ia ile sona feo wa ile po ia manai fa titi e foi ni fa la vetu lai mai o isi company ia o lai fa mo mele ka o the trust fa mo lunga tai lava te lela to role play ia fa ona fautua ma fa malusia fo ile au malanga o koinga kula fongo ia kaunga po au tia so o le ngaluenga fai fatasi ele mafai ona tato fosia fo e onga le me vena ayata tau wa a fai atu fo itase furu in umasa ele mafai ko feo ai fa pia foi la e wo preach ayata tau le au malanga wa fa sauna la to feo ai so koinga kula fa penga ka wanga strike the balance Alo fa tele lo fionga mo fa mani no no winga la o le la e ya ile ava no e ma fa ya ona fo ile le fa ali le blang le wa sa no ina tu langa le ya au tio fo ya ila to lo malanga mai a wa e pe o la ta ya te tau fa ali ali te fo ile le ka sa wa ka fa ka kele o sa se ngal winga ya fa pe o le se ngi lima e malanga mai ya inga ma tu ngai fa le ngal winga ya tio fo ila ta ile le silane silaifu ia matambo faia lo fa ina ia tu uiti wa peila tu inga tu langa fa pene ia wala walunga ma o foule tu langa le o foula vale tu langa le o so ia le fa pe fa tati tau faia tu ono le e se a paule va nga sa tau la walunga mai vai te mi I meu kalu fa vai te o kama foi o papa so la ku ma ku ia io ai peila o le tu langa tau le maliu ma tu langa fa pena e peisa se atu ya a tonu fo yo le ato e sila e nga fo I metu tupu e to e sila I mato e ti matai le upenga fa ngota le tautai ai mai se fo ile nga tole to matanga luenga ila to lo o mai e ai mai se fo e fai malu I fina ngalo matanga luenga o finga luenga ma company ina ia to e tau si te isi runga le tulanga ile standard matulanga ia inga fa le tula fono o ila to tango fia ia ta vale me la ia le vaenga fo ile ia ole ua fa monia la le tulanga le mali wai ole se matu ole tala vo le fa mole Niuafolau ia ole tala fa no ana ole tala vo fo si alo fo ile e los foot solu sanga yeah so he's young yeah and also lo fo ole first time fo ile wa a waisi le sunga ya tautianga ile pokalame o le sunga la ya tautianga o ia sa fa foina le ta vale pele o ia sa fa foina le ta vale ne ai le fa foi ia ta vale le sana la semi okay no winga la le la na la vea so ese le tangata na vele ta vale o le ola le tangata na vele ta vale o le la o maliu ia lena na la to lua o sa o le ia o sauna ia pe no failo atu ia le mai ale fa tsala no fo isu enga ale ofisa leo ia mfai ona fa tsala no fo ile se tasi sa aveta vale ma wai fo polane na tulanga tonu asa tula mai wa afia ila malo fa tele la tasi le dei mata upuna matua ia usama la ina ile vaiaso na jet nei ila to foi mai fa malu ro to foi lo fa fonga lo fionga ni flau o te yo mo amene na o fai foi la prokalame o te taliton wina lo le la lunga o fa tino ino o lo tute ma ta fa yo peta e le o senga luenga e fai ese tangata se tota ele fa fa pe e o se remote foi le fa ga controlling act ile le feo ai mai le totele ai e fa si foi yo le ta fa tala noanga be no tau fa so ile malu le tunu version tenei le matu malanga sa mo ile ila walule no walue fa pupu atu le tala na matu te le fia va inga tangata na ia ila to ngal fa vai temi to fo isa mo ola ule ta work company mai mau pe na fa pe te manatua po te fisinger company se manu te ta atu la vai lo fionga e te sila ia ai ola vai ngai to fo isa mo ia na atu ai to tonu fo ile le wasau to tonu ole customer tu la fa pena o lo duty free fa tau fango malo si va tu fa fonga le tunu ama kai lon tainu ina masava vali tu la va fa talia taimi e po dai vale e po dai la vale wo uma fanu ya fango malo lusi
wa matanti tifa ma pe o lai pisa le fale whaakari pasi fo ile le taile na ye le tūlanga to titi tau tile ye ma to va e vili leo atu e ave e se kaloka ma to la uma ye lai fa fo mala to anto uma na loli te tondo le va lo vinga la tala wo fa to ina tu fa mata upu lo tele ai tu atu na yo tafa ia i tūlanga fo ile le fa fautuanga i silsilane e me se fo ia ole ha se fainga e mafai e ona lima fa ta se tau fo ia le fa fita uli le fa mo le lo fionga de fola Ia whaftai fo I lau tō wha, Asiata whaasoa mai fo I le tūlanga tā ua. Ai whaanoa noa fo I wa Iese mata upu whaapea, ia o lau ia manatu o laua ia le tō wha ma mau fo I te leo almu whanau o le ato I fo I Samoa, ia o se tala fia o le ua mauawa noa to te tala I whemalanga inga to mafuta maa inga, o le vantapua I mai, ia e pitai. Ia le mawhai ava o na control, e manage tātou le tele o personalities ia tele fo I o amio fo I o tātou tangata. Ia ai o lo ia va ai. A toi tu lai mai se va inga whapea a lai mai mua le ia mai malo le atunu. E whaingo fia lava ona whaafsota I mai a pe po e ata la o ai le whaafiu o ai le amio kulia. Po e o la tō wata ia pe whetili fo I po fia le kampani whaingo fia e no sa ili o no le ai mai mai tauina o le matoiloa o aile o le taimi ma le taimi. So po ele ata send mai la o Facebook e ele Facebook ale ngaduenga Samoa liaison NZ ia ona mawhai e lola ia ona ilo ta upu ia mawhai e se whai unga. Ona lo ia taitonua. Lopo na le se 10% o tātou le whaafiu ia e ta ubalea o mai tātou ia e mesesi o tātou atu nuu le tātou finau le tātou finau moni avanoa ona lo te iloa e mo ia e le tō tele o mai ai o le tō afe mafe laifi ia maua se avanoa sa ili manuia mo la tō a inga. So let me know ia foi la numera e mawhai foi whaafsota ia tu lau fionga ia tu ai la ia la numera e mawhai whaafsota I mai po I lunga telefoni whaingo fia lava. Malo whaftai tele la, manai e tele le tūlanga lea, me se o lea la wa e whamanino lau tele. O ka so fia. Ai me se la, e ainai ainga na lantou vili mai, ma whaasea mai. E nisi fo o malanga na lantou o, e whaifale pese lea I lantou. O te whaamanu nu ele whapea, a me o tuli au pu. Ai ua maua vanoa nei. E ma whai ona wha, walanga ile upu e masadia, ilo tātou o turu. E tasi asi lango fo ilea e ono whaaleanga I ngai le sua hau umanongi malelei. Ai mai seo le ringoa ta uleleia o tātou porkalame o ngaruenga whaavaitaimi. Ai whaavitaila o lewa e sau noi le tūlanga lea. Ia, Samoa malau whaafonga mau. E toe iai se whai ngā malanga ke koe maua ile au whaafiu ia. Ia le nāua sau no antu le fionga I tamaitai o lo fea ngai mare so o upuina o le tātou malo I Samoa. Ma ngā luenga ma company I whaavaitaimi. O le tātou Samoa Liaison Officer, le fionga Niuafolau. Pa e mo singa waka iai poe, po ai malantou ia wai sira fia uma, send mai la ia le awhaingatanga e ko ngeki li tātou page le nā le Samoa Liaison NZ. Ia, oso mai I li tātou proklame o le taute iai, ai tau mai e te au, ona utango la ia, se ile le foi le taute lima fatasi, mai o le atono le atele I foi manisi whaalave lave ma whaona tātou pui ia. Ia, nai lore tautonga fitia, e tūlanga iai, ia whaftai tele lo taimi, wha mai se foi le nganga o le tua, pa ia o le ainga o le sunga ia tautianga tūlanga mai le whionga o Samalai unu. Ia wa fo ile pa ia o le ainga whalangilangi le fio o le sao le ia tuala malona whale se fulu. Ia fio fo ile sao vitalai a salai rono whale valu. Ia me se fo ile fio o le maupu o Santuala. Le whale nao tia me se fo ile fio tapa au male au sale murianga. Ia ala le taina matua vitalai mare mamanu ia sale murianga. Ia ona o momoi mamanu e le fati. Ia e sau malai a jai. Ama fana le nganga o le tua o le utewa e tufo o le mafuta mai nisi e tau a inga me se foi o ila tau o pele mai e mama I le sunga ia tau ti anga ia mai mau lua su toru tu sanga tele le luma na I ono whata otu ia e pangalea wa wha amata pupu ono le tūlanga I le whata mala e whaafitai mo le tāwa noa tau urunga mai le tāwa noa lau whionga reo flau Ia e toi mo le whaafitai lau whionga Asiata polo tō wha ia mo lava no ta ua ia e ngā foi le ta sota ia awa foi le soswani fo I lunga benga fai si o tato malo ia
e le vaaya ia ma le whaamalasi au ia whaapea foi tau tu i alum whanau lo ngā luenga whaavaitai tonu nei New Zealand. Ina ia mau e la tau le saunga le mu, ia mau foi se ava noa experience ia and fia whaatino ngā luenga. Ia ua foi se ati a e nau a inga o lo tapua e mai Samoa, ai whaamalulu atu foi, ai se tala o sase foi le nei. Ia malulu mai lo nei tangata vai ia ai manuia lava fofuanga o le nei afiafi. Ia whaaftaitele la vaina ua te tau fo iona i o fo i le taime tauena faise whaasiringa maro se la fiafi mo mole lo whaanga le proklame i lau fionga ia manuia fo i le no pia ia nai tu o le turu to mo fo i nisi lau le lumana e mo le fiafi a soi foina soifua o fatu. Ia, o le tātou se e le tātou malolonga, foi mai le tātou malolonga. Ea ona tātou atu le tātou whaasoa masani le nei vanga o le viafio mata upo le tātou whaasoa ina. E sou fina ngalo, ai mai se le unga o le keisi le ua tūla i mai Samoa. O leva ona mata i tuina i le tōtele. O fea e angi i eile savili mare matangi. Foi mai le tātou whaasalau whaapesidesi. Whaawau tātou proklame. Whaali mai sou fina ngalo. Sare fai tala lea ai tātou o e li poi mo tātou mati-matina le fai unga ua tūla i mai e a le sa foga ina i le aulia na le la pea mai a whasalau wha business nei. A whai e te mo mia o loa mai Samoa ma nisi o atu moto le Pasifika e peo fiti matonga e na o le Tasi Market i te mo mia le Tasi Market. Tasi Market e le ngata i fua whatoanga e maua fo'i ia te ma isi me tau mafa mai le moana. E pea ona uwhai atu, e te maua uma o loa mai atu moto le Pasifika. O le talo le te sinsina mai ai, numero tasi lea o loa sa palai mai le atu o fiti. Kako karongi ue fo'i ia soi. Maua fo'i le umala mai tonga. E le ngata i lea, mo i la tau e fia le tātou tama o le whai. E te maua uma lava i Tasi Market. Ai whawhetu langa o whaalawe. E sa o le lei, e maua tātou pusa pisupo, tu ai ngā lele ia leo le pama. Le ngata fo i lea, maua pusa moa, i so si tu ai ngā sizes. Whapea fo i la kako pusa siu pipi, anse mai ngar ka pusa siu ngar whamule mole. Tai, tama ia mo whara, la ver ngata fo i leo pusa pepe, i le Tasi Market. E maua fo i ipu mo whaalawe, in bulk, i le Tasi Market. Ia le nasa moa. A mai ala ona fai umalau whaatau i nei le o ranga le Tasi Market. Aua nei e tu muli, ai alofa i nei o tātou ai ngai Samoa o le whea ngai markoviti. E iai fo i le lātou o ranga ua tā ua le Monogram. E lafo ai tupe mo ai ngai Samoa e le ngata o nisi o atu moto le Pasifika. E tasi lava le no fuanga i te whai ai tūranga uma nei. Le Tasi Market, whale o loi Massey Road i West Auckland, a le ngata i leo Papakura i South Auckland. Can you be my wife? Joy Vaetolo fatu Joy Taliu mai o le proklame i le mai o tātou whasalong whaapesirisi teimura wanti le ua 5 minute o te nei le tūla e ono. Le tautua foi whaawau a lau Bluwave TV be so le proklame le Tautai iae ma le malo whaivole nei vanga o le fiafi. Alo whātu ia i le sunga jamatai a ruta ni wawa basoe whaaftai mo lau whaasoa whaaftai whaamawhanawhananga e mese foi o loa tau ngai le ma le tau mawhatanga to whine ampea i oe. Le nei vanga o le fiafi a mese foi la o le sunga la pau mo le toelo whaanga o le proklame mo utou le whangaroina foi ia le uso ia ale ma le tautonga ia Jenny leva futapai na Wellington, and they vang on FFI. Yeah, my lord for out. I tell for shout out to my uso, brother from another mother, Palangi Poi. So I Jeremy Hawkins, yeah, ole o toi fo ile tama Hawaii. Yo, toi fo ile tama Hawaii, ne vanga o le fiafi. O a mai, o a mai tamasi I Palangi, o ha mai ko a mai tahine, Malola vale no sai fa tai fo ikut misia fo Palangi Poi. Ya be so le vanga o le kelope. Ia fa mdia ngale tu ile toi fa wa winai ia o tulanga ia o onga misi foi mata upu o lo fe ngai ia mo ile so foi mari tanto fa so mar mata upu le ua manino mai ile ba tore vai ile fa unga ale fa sidonga
O le unga le whamasinonga lea ua tau si le fia me se foi o le ua whailoa mai enisio tātou o pega whaasalalau newspaper i Samoa me se foi o le nā ua iei le update le tātou Bluwave ma le BluTV i lunga o le tātou website. O le tōlaulonga o lo iei ma le unga le u whaata o toma i u whaaleo ngaina ele whamasinonga mawalunga. Ia le whaiunga le sa whaia e le bale mene. Ina ia whaamalo lo le tu mauai. Ia le songa ya tuila epa. E tai o le itua ngai e meise foi o le songa le whailau tusi. Le tō whaalea le pule rimoni a yafi. Ia walanga le tele la o fina ngalo. Ai manatu le whaasoa le nei vanga o le fiafi. E wale naua e whaitau foi a meise o le tūlanga waiai ia le unga. E uia ina joe au mai le whautuanga le unga le whamasinonga. E te tau i le pale mene na joe asia le tūlanga o le lātou lafo le sa whatuina. E te tau olo o toe tu ulava. I tu antu o le nei vahenga. E le whapea mai ua tā mau mai le whai unga ma whapea mai. E le aisea ia le pale mene le vahenga lea. Ai o tua o i ua patatua. I le unga lea ua tuina mai. O le o tuina atu lava i le pale mene. La tau te whaatautaia ia le fua matulanga o iai i le vaenga le mata upu le nei. However, pau le vaenga lea o loo manino mai iai na ua whaasofo inisio tamali o le atunu o lo iele to mai whaalo ia i atunu i Aotearoa. O sa la tau whaamanino ina mai le tūlanga lea o le vaenga lea ua amana ia e le whaamisinonga maualunga. O le tūlanga fo i le e le oiloa po le ale umi pe ua o iai. Ia le natural justice mo i la ua nei to olua. E lalo lava i o vaenga o loo atulanga mai e le whaavai ma le tūla fono. E pe e atangia mai e sata tau o na iai se periota o le atangia na o le whaiunga le iai. A kai ka whawhengo fie. E le e whapea ua leanga ma se le whaiunga sa whai. Peita, e atangia mai le unga le whamasinonga. I sa ta tau o na whaatulanga ina se umi. E se mai le vaenga lea. O le a whaasala oi. Se iai se aso. Ai o le tūlanga la e tilo mai iai le whaaliliwina e le whamasinonga o le tūla fono. Mara tua foi. E ngā lulu e whaatasi ia i tū whaatauwa ngai nei. O le pale mene. O le malo, ia ma le whaamasinonga. Ai o ai o le tonu lea e whaaliliu le tū la fono. E whaaliliu le whaamasinonga. E whai kū la fongo isi. Pasi kū la fongo isi. Ai whaaliliu tū la fono le si vahenga. Le lawa mai le whaaliliu ina e le whaamasinonga o le tū la fono. E pei e atangia mai ai sa ta taulava. O na iai se aso wha tapulaa. O le whaasalanga lea sa avele. I le songa tula e pa ma le tō whaalea le pule. Se kala whawhaingo fie. O malona pasia le lafo le a whaamalolo ma o le a whaamalolo ina i la ua mo le lua masina. Lua vaiaso. Kasit vaiaso. Kasit tausanga. O tau moa mai e tanto. Tu sai pei e antangia mai. O le vaenga le na santa tauna iai. I le whaaliliwina mai o le tula fono. Ono o lea leitu. A tātou o i le vaenga lea a ke auro se aso. E peila, ua matua le sila lava le vaenga o le unga lea. Ia i tū fo i le manino mai tū ina ia lea ia te taua i la ua la te fia i loa ai. Le taimi tonu ma le umi o le periota lea. E peila rako i ngā mea fo i le peise i lo ngā ua tawhar fina ngalo. Ia whato a mawhaina to hea e mai te tonu. Ngā tūlanga whapena. Ia ua e a fua foi whaare maa whau. O le whisiri. E iei ni tātou whai unga whapea e whai to tonu o Samoa. O re kari. E mawhaina whai unga whapena i tonu o nuu maa fioanga. A whaakea o e maleng nuu male fioanga. E la vea ila ka maia. A wa yeisi whaakeanga e mawhaina whapea mai. Ta fi o e mo le tausanga atoa. A o le tele lavo nisi o whaatea. Ia e whaakea o e marangu se i se aso. Ia o se i eila se aso. E mawhainga whaakea o e la matanga o le tausanga. E toi wha e mai o le whai unga o le tausanga. Peitai.
o le maota o le pale mene e me se foi o le maota fono Samoa o le maota e fai ai i tula fono no winga ele tau ele yaila le tulanga foi le pi tau peta i fa lo le manga le fai ngole tulanga i e a te aula ai le fai unga le wa tula i mai o le lava wa toe moli tu le fa masinonga ele ai ele o sa o le fai ngai te tau lava e na toe avatu le tau matau ma toe fa tu le lafu ma toe awidi ili le lei pe fia le umi te tau ona avele ia ila ua le ua fa le minga o le lava le tulanga o le morianga o lo iai o le fesili le tula i mai lo ma fau e me se foi o le fa soa e fai ma fesili fa tupu manatu ina ua saule i unga lea aftai lava foi le unga o ta oto mai ai le tulanga ila mata upu le a o le fesili numero tasi lo ma fau me ua fai kau ese e ale pale mene ma le ofisa o fa masino me ua fai tau ese e i winga o tula fono e uia fa pea o le fa masino ngai fa lili ua kula fono o le pale mene e faua tula fono ai ma fai nga fa pea la kakala me ua le ko e mala ma e le fau kula fono i kula fono nga fau Io se fesili fa pena. Pe ole pesi me e sia ka ko wa mi o fau kula fongo ko ngenge fule au fau kula fongo. E wala ngol fa vaile na ma fa ta otonga le na e fau I le tu la fono. Nga sili mama pasia. Le ye na ye le tu la fono le uma loa pasia batule ile felo tusi le mota e a morsiaki on avelo le sengi le ha le malo tu la fono. Ai le o ala ngofo mai ya le fa masingonga ia ele ya se me fa masingonga o ango mai ai me fa ku I fa do ango mai ya le fa masinonga ina ua ko ngenge fule teno me ia tongia tu loi o fa ya loa le tu la fono po o le fa masinonga le fa li liwina ole tu la fono ia ele fa pe foi tante fa ia dula te tala o tangata ia se e pe la fionga le fonga feta la yo mota ele se tama iloia o pomoni lava o le matua fa matua lava o loia le vona lue ile matanga wenga o leo te tonu Samoa le winga o lata fa matalanga o tangata o lo o yai uma lava le tomai maanga va e tali tutu salava ia mai la tau o fa ali liwina le tu la fono a o le fesilia ia I lo ma fau e fa mata o fai tau ese e ava enga ye lua I kula fongo lava ne a foi tu la fono o le Maota ma tu la fono tu mau o lea lava na tau mawhai le fonga fetalai e muli tai I tu la fono tu mau o le Maota le na fa vai umai le fainga o faiunga a le la wa vatu faiunga na fai e muli tai ile fa vai ma le tu la fono la valetas ai fai mai le tala aleisi power ka ko fai ngoinga wa power nge ko o le judiciary parliament ma le executive a le la wa vatu loi o ua muli tai uma tulanga malava ai fai mai le fa'aliliunga a le fa'amasinonga toi fa'aleo ngaina ona e leo meet pe leo maua le tulanga fu ile natural justice le toanga e mawhai ai ona fai le fa'aiunga lea o loo sapela mai ale me mari o lai koe kau mai according to the tu la fono le ta mai lava le fai unga le ia lono winga ai tangia mai foi le e sa ta tauna au vatu se taimi fa tapula le time frame ai o le te pana toina o le vaenga le sa la nga mai ele suita ta yo le tuangai ele taimi o fela fola fo inga ile so tonu lava le sa fa tu le la fo ma tu fo yo le meta upule le sa la nga mai le fionga ile sui pa le mia fionga sa oli ia tuala por to fa te vanga poni fasio o le la fola le na mara tuala o le o te no o mata mo mara tuale le
o le vai sua tonu lava lea sa la ngā mai e sui te itai o le tuangai. I le upu lea, se ia iai se aso, e wha lo, se ia iai se aso. Le sa ia tu lai ma whapea. Ia pia te tau e ana wha maoti mai po le hale umi o le ngā whasifai kau se iai se aso. Ia la vatuna i scenario ia mana i la vatuna i tūlanga o nei vaenga fo i e wha te itainga. A wha lo mai oe masau ngā luenga. A wha malolo mai oe masau ngā luenga o sa ono se tūlanga fo ile le laua disciplinary ai oe i tūlanga o se a mio na e whaia. O te loa e ke fia manga o e tau mai e ngā luenga. O le a wha malolo oe e au nomalo pei. O se tolu ni masina, pe tolu ni vaias. O ke loa you have the right. E te loa ile umi na e wha malolo oe. Ai a wha malolo mai oe le aiso pei. Ai sa umarakala i kua. Alula ia se o koe vidia. Iyo. Toi fo tangoara tangatai e ma fau. Awalanga at the end of the day. O lai tatia mai tula fono ma tulanga i le whaavai. Ai te ilo, it's a common sense. E tangoa e tu ilo ma fau. Whamata atuli mai o ilo ngā luenga e leo le tuli motu. Suspend. Whamata atuli mai o ilo ngā luenga e te talia ina le tu e ngā mea fo ilele. Alula ia se o koe vili aku pe koe mga omia oe. Tusa o lea la tau fia i la wa ia ta tau foi lele. Pe kakau inga koe su ese sia unga luenga. Pe te whaano no manu pea ma e wha moe e koe vili mai. Ioi. O lau te whai atu foi ta ita ia. Walanga o le tua inga mea tonu ana na tupu foi ia te au e la unga luenga sei mua. Ioi. Nana uma whai mai. E uma koe wala au waku e. Ioi. Se iei se aso. Papea la usa yei aso na ye tasir vai aso lua masina toru masina ongo masinga fa solo ene tausanga failo mala uia mu su ngaruenga e ala fa fenga fangale ainga fa toi fo ile winga lantala awa e peio i le ta e peio ia ile fa masinonga e peio na te muli tai masila sila pe ua fa amalie ina tulanga ile right to le tangata ile la una tau tilo tuai. Ia lesa ofisiringia foi na inisi o loo avea maloia i New Zealand. O le la tau finangalo la foi na tas. So ai mala mai le unga la ua iai. O la ua tu whaalea o ngā ina le tūlanga sa iai. Ai toi ave lava i oile pāle menelo na malo si anga. E toi whaia ma toi teu ina le tūlanga o le lafo. Wai umala. Tatou tala noa lai le mele la toi o iai pe a koe fo i o. Ai nao na o valia antua o le vaenga lea awala u whaafonga le neivanga o le fiafi. Ia te auia, a wha maloloa au mase vaenga, po se ngaruenga po le ala. E te tau fo ino o te servinga. Po le hale umi. Ia alu ngā maloloa li mo se lua kausanga. Ia ngai sa urole o e whai au e fika. Iyo, o ha umau fika mwhainga whai. Ia matoi sa ili eise vaenga e tau si elo a inga mo risi lua kausanga lea. Langa la ua tau mai, e lua kausanga e wha maloloa. Ia a wha pe tau te alu tua inga tūlanga lea. O le whaatatalia se ronga ke usikai, whakwa amai oe, aia ele usikai, kukua ia oe. Ia e pewa tau solia i fo ile tūlanga o laua i anta tau wha le tangata citizeni, Samoa tangata anu. E lao lanta tiro lea, ele vaenga lea ua tau amai nei ele whamisinonga. Lea lau mamanino le vaisua lea. A e toe ave lava le malo si anga, e toe ave le pale mene. O la lava e alo ia, ai whaitau le unga le nai amai o le submissions ale whamisinonga. E toi ave lava le malo si anga i le pale mene. Mole la tau lava whai unga le mata upu lea. O lesi la saido le mea lea. A amai nei la whateitainga. A amai nei la le ufa mai whamisinonga. Ia. Palea ngā inga le mea ngā o le suspende le ilopo le aleaso. Pai pe o le tūlanga na. Alea o ngā inga me lea o le suspend e le lopo o hawhea. Lono inga o le mea lai ko i kiki a whapea me le whamisinonga. Ave ese le po o hawhea, ai ku uai, e toe a e mai hawhea. A whaila o le finga ngalo lea ma le whaato whala inga lewa a mai le whaaliliwina o le tūla fono. I le whamisinonga. Ko e foi mai ala i tutono le pale mene, e toe ilo le motion, po le lafo. A au mai lai tutono le pale mene, toe ilo ai. Lono winga o le a wha maoti la le umi o le whaasalanga. E iai fo ilai le pale mene le whaato whala inga. E a mai ai,
ele wala valoa lea wai lua la kali o le mea a au mai le pale mene ia e fa ko fala inga ele la valoa lea ai ave ia na taimi e mai a o le sila tu ai nga fa to fala inga foi le wa au mai nei a to e foi mai la ai fa fe la pe an to e foi mai ai fa pe tu la le la fo le la ko fa ku ma tu la ngol tau mangal fong ia malolo mo lim ko sang ama tole o fe e u ia ngai iyo awa a to e foi mai nei la fa tai tai a to e foi mai nei la to e au mai la vai le pale mene le malo si anga e to e teu fa le ia le la fo le ma to e fa sa o si vai sua le a umantu nei la o le fa pelo la ia o le ia o se o ka kuamio ia la ku ro la le to sang fa to sang na ono fa tata fa pena e se le mali o le tulanga o lo ia nei le e tongi e inga le ia le mata upulea o le mtua mali e lava e ia te au le winga o la utala i lona mali e ua matua tele na fa apupula ai o tatou mata e mea na matua le i o ia le mafaufau e ongo pupula ia Ioi, ku sore upumongia. Ole malia na lu te fatuai. Tu so le wa mantua io o ai ma fa pupula io to fofonga mo mata. Ile mantua ano fale ole vaenga sa matua lilo i manga. E o ia ma vane mai ilunga nei mata upu fapea. Pe ona sau no le ta yo le tuanga ile sunga tu le pai no mai a mai li ungole ole sa ye fa misi no ngamle tolo longa a tonu ole ao nga fo yo nei mea ua mafai ona tutupu mamapunga mai ai mea nei sa matua le iloa a ole ngumi e mafai no no fenumi ai e fai ma le sona bonisi o fai nga malo le lumana ia ai e pe to ngase ala uia pe no fa e to ngase mai lava ele tu langa la ofisili le pe u fai tau ese ea le fa masinonga ma le pale mene ile fa ali di wino le tu la fono sa fa wina e o le tala i tama ana tama totoa io kukuila mape pe u fai kau ese ea o lea ua mai tau wina lava le telo taimi so o se mea e fai aku i le palemene, e lewa beu fai atu a mea ona ua palemene fast, o mea ua lewa. Taimi fo i le fai ngā malo tuai. E tele a fai unga e fai ako le palemene, po le fionga le fonfita laima, le masui le Maota, a vatu kaela mai o le whamisinonga. A vatu tongi mai fafo le whamisinonga. Whaakea aku i, ai whasao mai le whamisinonga. O lewa tele na tupu mele, e le fai atu a mea o ai le fai ngā malo, na tupu mai a ele i o mai le fai ngā malo fou. E le whapea fo ila a mea o mai le fai ngā malo fou. Ua sui ai le ape foe, o le kapili ai a le whamisinonga. Ai o le pei o le popo lenga le nā o lo tangata nu, tangata mai tau. Whamata o le arua le la arua ingi. O le umae e le afaitasi. O le umae e le afaitas e le o fe maa pe koe kikia le o fe maa la malamai. Ae mana dua le anava le tau te tau avea. E fai ngā malo tau whaafea ngai. E tutusa, e tau mua tutusa, ae e fea ngale ai le wadi ia. O le halale le so ngale au mai nei tangantanu. O te le fai ngoa ule mea le o se fea ngale ai po se ngale lue whakasi. A u fika e au ia whaale maa fau. E pe o le ala e kaua mo i po e pawa. Ioi, ia te au. E le, e sa aurka miki maa kou sa vai. O le ae su ere masta. Ia. E le eise ngā lulu e whaale. Walanga e peina o le winga na o la te tanga. Ioi. Makua a ngā o le confusion ale mele la iai. Ia. Awa voila sa te tau ngā whamai ngai foi. O pou nei e tolu, the three pillars of government, of good governance. O le executive, judiciary, e a mesele parliament, whamaila, o kamaia, e tau mua tutusa le lei, whaawowo, ngalulu e whaatasi, help lesi. Ai saule i unga ngai kako mengi,
Fa ke a koe lesi fa e mai lesi. Io e aku lesi disagree mai lesi. Fa ia koe lesi le fa liunga o pasenge e punga mai lesi e serang fa liunga. E kau sao e i tala tus pa ia. E wa fele e ke riso. Mar kalangar kusi. O fea ea le tūla fono sao. O fea ea le fa ali liunga sao. E ore me foi la aru iai. E pe ale le yalo ka mai ma fai hango ka fa ali liunga ka ikanga ia ka meng. Iyo, a toi foi fa pena. Ta tia ia au tafa. Ta tau fai tatalo. Ta tau fai tatalo ia maua ia le file mu. O le mele ia iwa na avatu le au fau kula fongo. Tongi mai fafo le au fa liu kula fongo. Walanga e fau kula fongo lesi. E loa meika lesi. A e loa interpreta lesi. Fai a koe le loa meika. A e kongi mai fafo ele. Ele interpreta. E fai a... O le tūlanga la na le ua ia isi e tātou ami. E la tau au na... Fo ile le o le whaanono anga ma le vaai popoe. Awana i tamatama, ma awana i māsania le sila le to'atele i whaaululunga i o whainga malo. Awana i tapepe le sila le mamalo le aturu. Ia i tātou poutu nei, o i lātou o loo mata iai. O i lātou o loo whaadilo lau mea iai. O i lātou o whaima vainga. O le ua e whaalano maa ave. E sili anga iai mea uma tātou te whaia. Awana i tapepe, awana i māsania, awana i whaima mea ula. Le tūlanga le iai. Ia vai peisia ka kua mio nganga uma kwa il palemenge. Ia e sa o whamakalakar ka me kikifua. Isa aluantu, pingi mai o, ia ngale, pingi mai whamia. Tatu e fo, e whaata anta la fonga. Ai te tau whono tātou apo i mamalu. Le anga o le siri anga leo tātou whainga malo, o le tapu ai le atunu. O i ngā kongu ai le pawa. O le pawa sa o ale na. O le tangata. Ioi. O le pawa, o le tangata. A o le whaatau teinga o whainga malo, o le nai o tau a au. Ai mātou tapu. Ia taro sia ia. Ia maua le file mu, o le mta whaatoa e file mu. Ia sanga iane ai o le tai. Ai whaudo tātou malo o tūlai. Ia, ma le vaenga muri o le mta upu mana o te whaasoa i tau lunga tuai. O le mata upu le ai le whewai ai so o ai ma le vevesi so o ai o tamaiti a onga. Wala walunga lava le nei mata upu i fusu anga tamaiti a onga te tonu Samoa. Na watu fo i wha ma aipe ni talama tu lou i mawhauwhau. A o lea lava e lau walunga le tūlanga lea. O le whe ai nai. Ioi, ma le whe lama ai ma le whe tuia. Ia, le anai ua fo i ni whainga i ni tausanga o tuana i antu. O te mara tua. Ina ua toe tu la i mai fo ile vala valea e afia ina ya onga peila o avele manisho a onga sa ye momo le fo isa la walunga ale sa unanga fo i sunga tu ile e pa o tu la ile foi le na tu titi a da ofia ia onga le malo talu mai lava fe ina ale la ri patia mai fo isa mo le tu langa le sa ye pe yo le onga le fifi o le fifi a me se for college St Joseph College ia o tele to fa ya tu on tu langa ile ai pe e ia onga ia ta ua mai filo e koe kiki a tele o misa ma vevesi ma fusu anga. E toi titi ala walunga i mai filo i fo inisio a onga. Ia le ala na sia i le tato wa porukalami. Ia ma se tau sa ili, se fina ngalo. O le fionga le li minista. Ia pala sona. Se fato fa la inga le nei taimi. Ia pala foi se fufo. Wa dau foi manai malu le malo la toia. O le mele iai. Ia la tele manga luenga le malo o lai ko kele le au tangata sa o tau kaloka tele isi nga luenga ta u atu tau na fai. Ia o toi pisi ai maleo taru le o kulo le fale. Ai o tu foi toi kami le kaulanga. Le a fu ai na fai ma lai fusu ma tulanga fa bena. Le la sa ma futa tu le to fa vai na forsa. Ia ile ule na le la fa tera noina le fionga le minister leo mo flipi point of walo Harry Schuster. Ia, ele nei, se sila mai ai, ele tātou whaatanonga lea atu inatu. Ia, taharofa lava i lau a fionga i le minista. Ia, te lola amatatu ia se fesili le tūlanga o le ua toi ali ai mai fo ia vevesi whanau a onga. Ia, po o
ko lisi fo'i no fuanga faitele me se lava ia o tai le taulanga le ai fatalpas ia ole se fai se saunoanga lau fionga fo'i le minista i le tulanga folo ia le ngaluenga fo'i le mtanga luenga o leo o fapena on fatino ina ole ase tulanga o titilo le mtanga luenga o leo le tula i mai peo o vesina ia tamitiao Partai Molsil ia ole sa o le tulanga le vesi o tamitiao ia o se ia on se me o tupo te new o te atu ia o tulanga ia o onga ia e onga ia tamitia o la tu te le fa mo le tu va inga o tamiti mala o ino tamiti al tulanga ia o mai vesi taulanga e ma fa ia le fa tino la tu te ho le moli o tamitia onga i molianga pe a fa pe misa fusu ai la veita meti po le na le misa po e fusuanga pe tau pu fa ngai palawa e molianga moli on mela po e alu ise mana tu nga tulanga le e wa ele o alu ma fa o tamiti ale o tu vai mer termine mo ngalu nga fa vai termine e no lo molianga ho fa mau e afia ho lo tau sanga chalu tu fa fo ia le la vel mo le se ho le termine ma me tele la afia ngai le langa tamiti tiao le fa tu ile nga tai tamiti tiao ngai e fa ton no le tamiti ia le me tu pule le mele o le mai ves ia wa o te lima mana foi problema ni na vesi va pe ia tamitiao o mai fusu ile taula tai minister mana ia la se isau finangalo pe mana ia foi minister le tulanga foi le uno le mai Taupea tula mai pe vesi tai taulanga mai se la vol no fa tel pas fia foi matanga talo tele ai o le ase finangalo ia pe a fai ia ese finangalo le tatu mtanga luenga ma le malo ha pe atapuni ia le past terminal le tai savalalo ia ai me ima i le tatu past station le i funga le ma fa atu ai lo masing police outpost i le tatu i funga le for like a full time basis ina ia matai tu pe le vaenga mo le saunga le mo tatu tangata ole ia I lau mai tau te mine I tu te leo leo rei, o la e la tu te leo leo. A le mele o le vesi o tamatiao. Ia pele la fua hoi le o leo fai le ngā luenga hoi, o no le vesi o tamatiao. O le mea moa o nga ma tu o tamati. Fa tontonu o fai le tūlanga le tūlanga le tūlanga o le vesi. A o le hae lava leo ye, o te mine le ngata I leo ia tiu te ilunga la uan. La hoi e vai e te I maketi uma I funga le ma savana. Ai olo e foi leo hoi le feo I wila. E vai saunga le mule. I lungo le late. E wai ata to walu tūlanga le I tamiti o mai vesi. La e tūlanga hoi la e fua ina le o mai vesi I taula. Ma e peano vatu momu. E ei a me tua e le mo le mai vesi I taula. Ava pela tūlanga nga o mai le tau fia ya o nga tonu ya o le vesi. O le paula nga luenga le tanga o le fai o moli o fai o moli a fia la le langa o tamiti moli nga me o tulanga na tau fa o le fa o le e ele me tupu le lo le fa tonu o lo mafofa o le finangalo fa so ina le na o le fioga minister le fioga fa walo le fau tawili Harry Schuster e na ua fesiringia le tātou proklame e le aulia na le lai sona finangalo e tusa i o le mata upule nei. Mana ia le dali le fionga le minister. Mana ia fo il fa fesiri fa tai fo il to fa va ina forsa. Langa wata ua le fa tupu manatu i o le fesiri le. E mana ia le dali le fionga le minister. Ina ne iwa ai maiti fa bea o le atau mawhai e entertain. Le tūlanga le o le o mai fai mafusuanga ma peila awa a mingoia tūla le tūla fono ma le malo e tau pe ona whafisiringia le tātou so upu Samoa. E pei foi lele la tau watu ia I tamitia o yo le lai o kei ka ko mele fai. Wali ruwa ka penga mai vai lau tapuni uta le la tātou me ia na waka pungir ka ko mai lai kai. A le la ka ko me ir ka ko mai fau le yuka. Iyo pei o le a o Sofia ile la tau nganga whapea. O keila le la ua alo mai whainga malo me se fo yo le I tūlanga whapea. Ai o le laua lunga I le saunoanga le fionga le minister.
O le kali o ngai mea uma. Kali mua ngai o ao o ele. Ngai ao o matua. O le kali mua nga. Ngai ao o matua. O le tali lona lua. Ngai ao whaia onga. Tula ua fo ila ua dalala atu ina atu me se leanga wa solo musa fo i isi taimile nei. Te u solo musa mai fo i whaia onga ya isi whaia onga o laitu o mea wha penei. Ora bumonia wa e matua e se whakanale matua ele o saola na tala noa tulo ul whanau ma le o avere upu sao tamaiti. Na le tangola ia lea e vai tonu ia le tua lalo ma le fautuanga ma le au inga e avere whanau. Nā kwa tala le tusi ase sere whanau au aire matua. O le tua lalo la le porokalame. E au te loso se matua ele ase si o whaisanga kari. Oli, a umaroa i fore ko i pingi ale o ri ngale le o ngale ngale a ailonga i se matua whapena. Ai i tūlanga fo i e tātā longa ma se whautu tonu o loto i whale o a onga. Walanga i lata malanga atu fo i Samoa. Ia, ele toi nā male laina. Ua matua tino iti mala iti. Fo i kingo ka miki a onga o lo i ai. E o fo i lai finisi o whai a onga. Ia, o lewa pei wa se e fo i lele i whafua tātou whai a onga tuai manisi o rauma. Ai pei o lo o iai le tāmatama ma le talavou. Nau, ele whaapito la le sila ma le vai al prokalame. Taupea o tapepe i tūlanga o le mātutua o nei whaia onga. Ai o le tātā longo ma se whau. A whape foi o ele si whaia onga lele o le leila o whautua ma le whaturuina o le whanau wa onga e me se tau soro mua i tuo mene. E o tauna tu ule nātu ai ngā vaenga. Ma tūlanga whapena. Le winga o la ua tu o lalo. Leanga o le lei ma le saonga le mu o whanau. O le nai o tau au. A matatu le pitola au a mātua so o tuai e matulanga i whanau matulanga whapena o le tūlanga la le na ia walanga i le o toi alo fo i le tūlafon e anga o ngā se kongi le ioi pori tausanga i le pori tausanga i o le tua e tonu se fulu isi tamaitia o ngā lena matua molia e leo leo i molianga e o fo i la le taimile nei o matua le ai se popole lava fo i orka baikiki ioi po o se tangata matua la e o so tu e vau po se fai se fe pankeke wa lo le ngata lai le na ai ua matua ioi ua matua fai masasa ia ila tau o fa tau fa le ainga matulanga wai fa le anga ma doi ma me totino ma tulanga anga ngata nei fa le oloa ka e ko i makio ka vale ma pasi ele te leo le afianga i tulanga ia e silio na me uma e ono uma ai ma we ma soifua telefoni si vaenga sa tutupu le na ia nai ia tene a onga tene tia onga matami tia onga lena na o ai tūlanga fo i le o le suia yo folinga ioi wa ia manuanga manuanga tu mau fo i folinga wa nga elako e au le ia uma e na wa suia yo folinga ono le afianga mai fusuanga matulanga o me va pene ai wa te tau ea ona toe tapu ele le me so toe fa malosia awa iro utari tununga ama kua fa malosia tūlanga i tulafono a onga. Ia langa o mele ye. Ia e musu fo ilesia onga tulu. E musu fo ila tau ye matua to ilalo mai ilesia onga. Awa e amulia to e tau teu ma to e fautua sa au tamati. Ai mua le monge oso fo ilele ma lefia to ilalo. Tūlanga fa benda. Ai asi itia tūlanga i tulafono. Ngā o ngā laumangu ia mai au o i fusuanga. Ma mea umai ngā whaikai. Ka ai fala oi ko sa unga ro ko ya onga sa vai ko sa unga ro ko ya onga kua ioi ana o matua tu le ta ofi ia tūlanga ya onga mala to tulafono ia o te lo fo o tau tainga mali ma ila lo tūlanga o lo ia ia o le leanga o tūlanga fa pene o tele ia tatou tama whanau e me se o halo ma whanau laiti e ono ma wele soifua ona ole le sila ne me se fo tūlanga i vaenga whapea e tasi uma o to wele fa pe sui ro le lango lo o fua o nga matula ka fa pena pe wa ya o nga tu le o nga fa pe ma wo nga tu nei lo lisia o nga ona sui ai foi le o nga mausi kaili a fa yana e sa o e mai sa va o le tamaititi e a mi o pule ke ko anga le loku e te no foi le fia fi lo tu fa le fia le ainga e te le fia ke ka fa aua le tofu loa ma o fule tonginga fo ilele a vele mre tonginga se jo ma matulanga ya onga ye pia ma ke ya le o fia kama fu yo fa pe foi tatou mai tua a maua va noa e o mai ya o nga ya onga lo ile taulanga sau ma mai la wa mio
tauanga fau sau mai la wa mi o pulea sau fa hali la I ta mai ti le no fo le taulanga mai la do fo yo lo le winga moni ma le attitude sa o le ta mai ti sau mai no itu ma sau mai sava ai alo ese ka ko mai mere o le la kopi ai sau ro fo I na sau mai le ma se va no fo le ta fa le taulanga ai sau ro ya pia va ai le ma ke kinga ke ya la le o ne tau au mtu la fa pena ia mamawa ma oile nantu ai nga attitude ma tulaga fa pena to ruga le proclame ele nei vanga o le fiafi after tele me se fo I o follow fatu le proclame to tele o tatou lo ngor proclame se uso ya risco ma to maftanga ngan tai leo king to elau ma to maftanga ia la pa se fo mai se fo ia aniva maniko ma to maftanga le vanga le fiafi fa after ya tu mai se o to uma wo ma pa anga mai tatou Bluwave TV be se proclame to tia la se ma ka o le tau tamari la fo fonga pa tele la fo se upu pa o papa ilo fa fonga mo Samoa ia o le tau mo fai fa tupu manatu mati au ngane ia fa tupu manatu mo aso anta ia ai fa pe ia isi re ngona ile au ngau manatu ia o le tau tamari ilo fa fonga mo ia to fa fo I me ale proclame la tobia au ri tele to taibo de fia fitato filo ile so tai mo statu so taiga male fionga le tete fono toe fa wa tatu fa tana nonga masani leva yaso o le songa ile laule le mali tor minister o fa to anga se fo fainga fai vai la so teo ai mo le fiafi Asiata Pio Vaoliko mala unanga le tatu BluTV lo fa tele mo oi so ifua mai manuia